Mae yna tensiwn yng nghanol y cylch ma wan ac mae'r het i diosg a mae Owen Jones yn gwobrwyo dan o ei Crackling Rose yn nosbarth i'r Caseg magu hun yn yr adran dy. Dan o ei Crackling Rose wrth gwrs yn cyn-enillydd yma, yn cyn-enillydd wedi ennill yma ddwywaith yn y gorffennol fel eboles flwydd wrth gwrs ac wedi mynd ar brif bencampwriaeth. Y Stewart yn gwobrwyo yn llongyfarch dan o ei Crackling Rose ar ennill ar y dosbarth yma. Felly dan o ei Crackling Rose wedi dod yma yn 2012 ac wedi mynd ar bencampwriaeth, wedi mynd ar holl ffordd. Mae wedi cychwyn y ffordd yn un barod heddi, David. Sgwn i a fydd i'n mynd i'r brig fel gwnaeth yn 2012 heddi eto. Wel, mae mewn cyflwr arbennig ac yn edrych digon dda i fynd yr holl ffordd heddiw, ond mi fydd ambell i geffil y Caseg yn sefyll yn y ffordd. Fydd i ddim yn hawdd heddiw, ond gwni weld pwy fydd yn dod allan on top, fel maen nhw'n dweud. Adrian Bowen gyda glansiedi Arwen Evenstar yn ail yn y dosbarth yma wedi cael ei arddangos yn y sioe frenhinol a llawr y chlysur yn cael rhosglwm bron i bob tro, ond dwi'n meddwl yr ail safle yw'r uchel yma falle mae'r Caseg yna wedi gael yn y sioe Owen. Mae hynny'n holl lwyr ac yn drydydd Claire Granger a Georgie Mitchell o Essex, yr holl ffordd o Essex heb fod ymhell o'r rhai sydd wedi ennill wrth gwrs. Dicot Springs Song. Wel, y Caseg yma yn edrych ar ei gorau fel sy'n sôn yn gynharach, David. Wedi ei ddwedu ers i ni weld i 2012. Dipyn yn hun erbyn hyn wrth gwrs. Ond wedi ei ddwedu ar brig i bywyd. Sam Atchell, brawd Matt yn dangos yn gynharach yn cael cyfle i cael rhedeg allan am y tro lan y dosbarth yma. Dan away, Crackling Rose, enillydd poblogaidd yma yn Llanelwedd. Yn ennill y dosbarth i'r Caseg magu hun dros 8 mlwydd oed yn adran y Cobiau Cymreig.